Главного участника сегодняшней встречи молодёжь приветствовала креативным способом, символизируя поддержку бойцовского клуба «Ахмат», чьим почётным президентом и является Рамзан Кадыров. Начиная своё обращение к молодёжи, Рамзан Кадыров отметил, что Чеченская Республика в настоящее время развивается по всем направлениям. Главной причиной таких положительных преобразований послужила, несомненно, правильная политика Ахмата-Хаджи Кадырова. Но люди, которые не сделали ничего ради блага родной республики и даже живут не на родине, именуя себя патриотами, беспочвенно критикуют всё, что происходит в регионе. Вай къоман догӀана, тахане, кхане, кегийчу нехан карахь ю догӀана, тӀаккха. Уггаре доккха долу дакъа догӀана, вай ма хаьара Ахьмад-Хьаьжас догӀана, Дала гӀазот къобал дойла. ТӀаккха спорт, образование, культура бохуш вай хьадогӀуш ду-кх вай догӀана. Хьалхе вай догӀана, иза тӀаьхьа догӀана кечам бина ца хиллехьара, вай тахана, вай махкахь хилла болу кхиамаш вай хир бацара, тахана вай тӀаккха хӀокху хьожахь Ӏаш болу спортсменаш хир бацара, тӀаккха вай махка догӀана, вай республика, тӀаккха вай къам дикачу агӀор девзар дацара, тӀаккха цхьана хенахь догӀана, дагадаийта лаьа суна 99-й годехь, тӀаккха 2000-й годехь, вай футболе хӀунда ловзий, вайнах ансамбль хӀунда оьший, тӀаккха бераш школе даха вай ца дезий, тӀаккха опасно дай бохуш догӀана, муьлхха Ахьмад-Хьаьжас долийна вайн дуьхьал цхьа вай патриоташ боларх догӀана. Иза патриоташ догӀана, тӀаккха шайн мер кӀелахь дег бен царна ган ца гора, царна и бен шайна гуш хӀума доцу дела, цара шайн мер кӀелахь дег бен дийца ца дийцара догӀана. ТӀаккха царна и бен ган ца гора, царна и бен догӀана дийца ца дийцара, тӀаккха догӀана кхане вай догӀана къома церан мер кӀелахь бен ца хилча, тӀаккха вай догӀана вайна перспектива развития бохуш долу дешнаш догӀана хир дацара догӀана. Ахьмад-Хьаьжас догӀана, Дала гӀазот къобал дойла, шен генна догӀана, шена хӀара вай къома догӀана, кхане ирсе хила лаьа дела догӀана, динций, гӀиллакхций, спортций, экономикций, тӀаккха вай мохк табарций догӀана, массо а агӀор цхьатерра охват яр бахьана долуш тахана, вай муьлхха а стаг вай махка веанчу хенахь, ша верг цецволу дела, ма дика ду-кх догӀуш, иштта шу долчохь де хьал догӀана, хьал долуш олий цецволу хуьлу. На самом деле догӀана, цӀано, тӀаккха оьзда хилар, гӀиллакхе хилар, тӀаккха массо а агӀор кхиамаш хилар, иза хӀун ду, вай массо а барт болуш, вай махкахь дехаш долу догӀана, къаьмнаш догӀана хилар ду, вай 1 миллион 400 тысяч герга догӀана население ю вай махкахь ехаш догӀана. ТӀаккха вай 1 миллион 400 тысяч догӀана герга йолуш население догӀана, тӀаккха вай догӀана нийса бац догӀана, тӀаккха вай хӀокху махкахь ваха ца веза, хӀокху махкахь болуш болчу наха догӀана кхаллар даа ца деза, вай болх бан ца беза, вай догӀана, тӀаккха болх беш верг догӀана, хьайн махка дуьхьа, хьайн халкъа дуьхьа къахьоьгуш верг догӀана, иза Делах ваьлла стаг ву, иза динах догӀана дӀакъаьстина стаг ву, тӀаккха иза догӀана, муьлхха а догӀана, хӀуъа цӀе тилла мегаш ду-кх цунна догӀана. Хьо Нохчийчуьра ара а ваьлла, хьо дӀа а вахана догӀана, хьо Европе а вахана, цигахь ахь спортом заниматься дан мегаш ду, цигахь ахь йолуш йолу государство представлять ян мегаш ду. И государство муха государство, примерно Франция хилчи башха лаьа, Германия хилчи башха лаьа, Польша хилчи башха лаьа, и хӀун государство ю догӀана. Хьайн махкахь, хьайн йиш-вешийца догӀана, ваха а вехаш, хьайн догӀана, хьайн къоман дуьхьа, хьайн халкъан дуьхьа вехаш волу, хьайн къоман цӀе а йоккхуьйтуш, хьайн къоман байракх догӀана, бусалба бос болуш догӀана, бусалба динца йогӀуш йолуш йолу байракх, бусалба динца йолуш йолу герб догӀана. Массо а агӀор мел долу вай конституци, массо а бусалба динца йогӀуш йолу конституци йолуш хьайн махкахь хьо вехаш бу, Российская Федерация федеративное государство ю. Регионашца догӀана, вовшахтоьхна хилла государство догӀана. А вай догӀана, вай герб йолуш, вай флаг йолуш, вай конституци йолуш, вай гимн йолуш, вай дехаш долу вай догӀана, хьайн махкахь вехаш волу хьайн флаг хьалайбича, хьайн гимн лакхийча, хьо догӀана, хьо мунафикъ ву, хьо догӀана муртад ву, хьо массо а ву догӀана. Хьо дӀа а вахана, хӀун ю цо пачхьалкхе догӀана, мичара ю цо цхьа а догӀана, культура а йоцуш, цхьаьлли цхьа а доцуш метта дӀа а вахана, хьо цигахь ваха а вехаш, цигахь сухпаёк юуш догӀана, церан догӀана, цара луш йолу кхасабем тӀехь вехаш волу хьо, цигахь хьо ваха ца ваьхчи, ахь доьзал кхио йиш яц хьан, цигахь ца хилча хьо ваха йиш яц хьо, цигахь ца хилча спортом заниматься дан йиш яц хьо. Обязательно европейский догӀана клубехь цигахь заниматься деш волу спортсмен догӀана, вай цӀа веача, обязательно вай молодёжи и кумир хуьлу, иза чӀогӀа спортсмен хуьлу, иза герой хуьлу. А хӀо цӀахь зал чохь заниматься а деш догӀана, цхьа хьан ведда а воцуш, шайга хало вай къомаца екъа а екъа, хӀо иза, хӀо къоман юкъахь догӀана, ваза а велла, хьан веа волуш ву иза, дика, и цо мел чӀогӀа результаташ хилча, и чӀогӀа спортсмен вац. Ведда дӀа а вахана цигахь, ведда хьа а веана догӀана, цу межа охьахецна догӀана, жима шайтӀанах и тара велчхьана догӀана, и чӀогӀа спортсмен хуьлу. ХӀан-хӀа. Иштта хила дезаш дац догӀана. Вай махкахь догӀана. Муьлхха дуьнен чу мел болуш болу догӀуна Ӏеламнах хьабаличи, вай охьабиллина бух динций вай догӀуна нийса ду. Муьлхха правила жизни догӀуна, понятие йолуш долчу стагана догӀуна, вай санна дахар догӀуна, нийса долуш, муьлххачу уровнехь, муьлххачу направленица вай дӀахӀиттича догӀуна, закон, муьлхха закон хьадаьккхичи, вай санна догӀуна, дахар некъ нийса охьа а биллина, цхьа агӀо яц догӀуна. Вай демократи яц, арабовла обязательно язъеш нах хуьлу догӀуна. ХӀинца ахь хӀинца и 100 стаг вен воьдуш волу стаг ахь хьалаьцна чу ваьлчи, хӀан-хӀа, ахь и нийса вац, и 100 стаг вейта а вейтина лаца веза ахь хьалоцуш догӀуна. Ле, и 100 стаг цуьнан догӀуна, ле, кхин цхьа доккха юьхьӀаьржа тӀе а яьккхина, дайта деза ахь цуьнан догӀуна, ахь деш дерг догӀуна. И хилли хьалха ахь тӀаьхьа а веана хьайна догӀуна, ахь цуьнан болх бичи догӀуна, осуждать да, обсуждать да вай нохчий догӀуна, особенно чӀогӀа сихло вай догӀуна. Цундела догӀуна, Ӏедало беш болу болх тахана догӀуна, вай массо а агӀор догӀуна, спортсменаш хир и догӀуна, образование хир и, экономика хир и, муьлхха агӀо догӀуна, вай догӀуна, тахана вай хуьлуш болу кхиамаш, валлахӀи догӀуна, цхьа Делан къинхетам ца хилчи догӀуна, вайна далур доцуш долуш кепара догӀуна, даккхий догӀуна, Ӏаламаташ вай махкахь хуьлуш ду догӀуна. ХӀинца со догӀуна, со догӀуна цкъа а Ӏедал балха ваха дагадеана а дац суна. По воле судьбы догӀуна, хӀо юкъахь нисвелла, Ӏедал балха вахана со догӀуна. Ас догӀуна, массо а болх бина ас догӀуна. А тахана догӀуна, муха догӀуна, хьан ойла ю аьлча, любой чу шех ду сайнаш догӀуна. Нохчийчуьра паргӀато, машар бахьана долуш, хьайн уллехь мел верг велла хьан. Хьан шадерг дахар некъ, хьан ирс, хьан самукъа дӀадаьлла дац догӀуна. Но хьан самукъа дӀадаьлла аьлла, хьо велха хьан, хьо велха хьан, догӀуна, всё, тӀаккха хьо мила хуьлу? Отдельно Рамзан Кадыров упомянул провокаторов, работающих во всемирной паутине. Глава Чечни уверен, такие пользователи преследуют цель дестабилизировать ситуацию в регионе. Кадыров напомнил, к какому хаосу привело их подстрекательство. Жертвами войны стали тысячи невинных людей. Республика заплатила слишком дорогую цену за сегодняшний мир. ХӀинца шайтӀа, хӀинца сайт ю догӀуна, Инстаграм чохь догӀуна. Вай накъост ву догӀуна. ХӀинца ши ког баьккхина, куьг даьккхина накъост ву догӀуна. Цуьнан сурт чу а кхоьссина, цунах лаьцна догӀуна, вон хӀума язъеш ву и дац догӀуна. ХӀара муртад ву, ши ког, куьг даьккхина. ХӀара хӀун яьнна хилла, кхин дика хир дара. И моццал догӀуна, осал хӀума ю и догӀуна. И санна йолу хӀумаш ладугӀу Ӏаш цхьа къонахий хуьлу догӀуна. Особенно спортсменаш хуьлу уьш. Меш охьахеца лаьа ши, маж охьахеца лаьа ши, спортсменаш догӀуна, царна подражать деш хилча догӀуна. Дела шина, Дела Къуръан ца гина, цӀе лаьцна царна юкъахь борша стаг догӀуна. Ахь хьавалийча догӀуна, цӀе лаьцна юкъахь царна юкъахь догӀуна, со Дела догӀу лелош ву, со Дела догӀу ву аьлла, Дела Къуръан гина вац хьуна, цӀе лаьцна борша стаг догӀуна, ле майра стаг, ле Делах кхоьру стаг. Цхьаъ ван вара догӀуна, иза догӀуна Баркъулла бохуш. Ша Дела догӀу тӀом беш ву аьлла. Тхан юьртара пхиъ вен вини, вуьйцуш юкъа хила вара. Ас даимана олуш Дела догӀу ша тӀом беш ву аьлла, стаг ас хӀума дийр дац аьлла догӀуна. Хьо хӀун лелош ву, шайтӀа ма дадолу аьлла, ас шега аьлла, ас шен догӀуна, маж хьалаьцна ас шен, маж хьалаьцна. Со Дела догӀу догӀуна, хаттар тӀом беш ара вара ша аьлла, и цхьа кӀант воцург со цкъа а гина вац, ас иза догӀуна, тхан юьртара пхи кӀант, тхан дешан кӀант вуьйцуш юкъа хила волчунехь догӀуна, цаьрга массаьрга а вита а витина. Со цуьнан адвокат хилла, цуьнах вайн накъост вина, дӀахӀоттийна цхьаъ бен ван вацара иза догӀуна. Со единственный стаг догӀуна, Дела догӀу ша тӀом беш ву аьлла. Муьлхха эмира хьалаьцна хьавалийча догӀуна, Дела догӀу со Ӏехавеллера, со хӀун яздина хиллера, Ахьмад-Хьаьжа вен веза бохуш, тӀаьхьа боллера хьуна, хьайн ден Ахьмад-Хьаьжин дуьхьа со ма вехьара ахь, со хӀума ма дахьара ахь. Ва собар де ахь, селхана Ахьмад-Хьаьжа догӀуна, Делах ваьлла ву ца боху ахь, иза мунафикъ ву ца боху ахь, кафир ву ца боху ахь, селхана догӀуна. Ва хӀинца тахана цуьнан дуьхьа Ӏадат муха эр ду ахь, со хьо къонах стаг ву ца боху ахь догӀуна. Цуьнан тӀаьхьахӀоьттинарг догӀуна вен веза ца боху ахь догӀуна, аьлчи, тӀаккха цунах ала хӀума дац цунна, хӀунда аьлчи иза хӀума яц цунна. Цунна яхь яц цунна, доьналла дац цунна, цхьаллица цхьа хӀума яц цунна догӀуна. Цундела догӀуна. Вайн хӀун ваха деза? ХӀоран стагана догӀуна, муьлхха спортсмен хир и догӀуна, муьлхха студент хир и, муьлхха хӀокху къоман махкахь вехаш волчун хӀун хаа деза? ХӀокху махкахь вахар Деле доьссина, Деле шина, Делан ирс долуш ма ду вай, хӀокху махкахь дехаш хилар догӀуна. Вай нохчий хилар, вай махкахь дехаш хилар ирс долуш ма ду вай догӀуна. Цхьаллица цхьа къам ма дац, вай санна догӀуна, шен мехкан дай долуш, шен махка дола дан йиш йолуш, шен къоман дола дан йиш йолуш догӀуна, бусалба дин догӀуна, гӀо дан йиш йолуш, гӀо деш, дехаш, цхьа пачхьалкх ма яц догӀуна. Масала, вай бусалба дин дуьйцуш делахь. Хьалацайша исторический событеш догӀуна. Муьлхха меттахь догӀуна, вайна тӀехь кхоьллина харцо ду санна, вай иза догӀуна, иза Россин пачхьалкхо шаьш харц дара, извинение ца яхьа, тӀаккха вай харц ду-кх вай даш хилар. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вай догӀуна. Вай муьлххачу меттахь, вай къоманиг санна цхьана меттахь вон цӀе яккхийтинехь. Ас боху, Дудаев, ас Дудаев, генерал Дудаев вуьйцуш хенахь, Дудаев суна хьенабелла ву хаьа, Цо тӀом муха чу биъна хаьа, истори йой суна. Делахь Дудаев ас дон, цуьнах вон дош цхьа а дон, кхечу меттехь дон. Ас со цуьнан луьйш волуш дан а дон, дац. ХӀунда аьлча иза нохчо волун дела, дац хила. Вайна хаа деза дон. Хьовсайш дон. ТӀом бой чу муха беана? ЦӀел мичара ваьлла Дудаев дон, резко дон, патриот хила цӀа веана дац дон. Басаев мичара ваьлла, Масхадов, уьш мичара боллу, цӀа хӀунда баьхкира резко дон. Уьш цӀа хьа бахкийтара. Вай использовать дина дац цхьана наха, вай нохчаш дон, вай использовать дайтина вай дац. ЦӀа а дайтина, шозза дон. Басаев Дагестан чу хӀунда вахара? Дагестана дон, цхьа а Дагестан къам гӀеттина а доцуш, Кизилюртовский, Баудинский, хьалийла боху, гӀаза кхайкхина дон, вай Дагестан хӀунда дахара вай? Хьан бохург къоман къам гӀеттинера, къам тӀом беш бара дон. Мича дахара вай тӀаккха? ХӀунда ца даха вай Кизляре, хӀунда ца даха Махачкала, хӀунда ца даха кхечахьа, хӀунда даха угги мисса нах болчу дон, лаьмнашка? ЦӀа хӀунда даьхкира вай тӀаккха дон? ХӀан Дагестан тӀом бан дахана вай дон, эзарнаш кӀентий дон, хьалабахана, хӀунда даха мецал балбахчу лаьмнашка, хӀунда ца бахана дон, кхидӀа дон тӀом беш, хӀунда ца бахана? Юхане цӀа а баьхкина тӀом нохчочу хӀунда хьан беана? Юхане вай къам бале хӀунда лаьцна? Нохчий дон, пхийчча, юхане тӀе бомбанаш йитти дац дон. А оьший вай и тайпа дон, зий патриоташ дон. Мича вара Закаев, Удугов гӀар? Бой дӀаса боккха ша беги да, ша беги дон. Цундела дон, хӀоранна дон, вайна хаа деза дон, тӀом хьан бина, тӀом хьан бойтуш бу. Да, действительно, дон, хӀора цӀе яхьаш дон. О, Гилаев чӀогӀа тӀемало ву, Басаев чӀогӀа тӀемало ву. Унах тӀе, мичахь бу, ас хьадуьйна, суна бойта уьш. Дуьххьалера гӀала хьайоккхучу хенахь, сайн лелчина хеза ву со дон, бартана хьаяьккхина гӀала. Деле доьссина, Делан шина, Делан охьанера гӀала дуьххьалера тӀом болчу хенахь бартана хьаяьккхина. И Басаев Шемалца Масхадовна доложить дечу хенахь, со и чохь сайн лелчина хеза ма ву со. Закаев Ахьмад, шолгӀа тӀом бу, 2002-й, третий годехь, вайга дон, Масхадов тӀаьхьаваьлла дон, тӀаьхьабевлла дон, вай любой хӀуъ хӀуманна кийча ду вай бохуш дон, уьш тӀаьхьабевлла. И ша дерриге дон, дийна нах ма бу, сиде Хамбиев Махьмаддин ву. Шаьш массо а чӀогӀа дохкаделла ду. Ну, чу куьг таӀийна дон, хӀуъ переговораш ма гара вайна, хӀуъ дийр дара вай, балха гӀур дара, мажаш хьа йохур яра вай. Массо а хӀума дийр дара вай дон, аша тхо тӀе эццахьана бохуш, делла болу нах тахана уьш геройш бу. А вай къоман дин диза диза, вай къоман дахар оьшуш мел долу дин долу хӀума тӀаккха вай бехк ду аса. Со бана шу дов дун дойда ба ас. Шу дӀа хӀунда дахана шайн накъост хьан дабитина. Ша бек команду шуш ми. Мичахь бу? Турцехь бу. Хьо мичахь ву? Лондонехь ву. Хьо мичахь ву? Францехь ву. Хьо мичахь ву? Германехь ву. Ва гӀазот мичахь ду? Францехь, Турцехь, Германехь ду гӀазот дон. Ва Нохчийчохь яц независимость Ӏуьйшиг дон. Ичкери хьан вехкана? Закаев гӀала вехкана. Эмират Кавказ хьан вехкана дон? Бимурзаев гӀала вехкана. ХӀинца хӀун хилла вай? ИГИЛ хилла-кх вай хӀинца аьхри дон. Ичкери дӀаяьлла, Эмират Кавказ дӀаяьлла, хӀинца ИГИЛ хилла вай дон. Вай ца бане дон? ЦӀа вай къоме дон, хатта ца мега дон, шуна хӀума еза референдум еза мега вай дон. Патриотизм дӀаяьлла. Шайга идея дӀаяьлла. Цхьа хӀума яц, цара шаьш йоьхна, цара шаьш боьхна, тӀом боьхна цара. Белла болу кӀентий боьхна цара. Массо а вай ма ца боьхна. Цара шаьш боьхна дон. Идея дон. ХӀинца ала бо тхо Ичкери ду. Со барди, мича ду Ичкери? Боьхна ду хама Ичкери дац дон. Ас ма ца боьхна, аша боьхна дац дон. ХӀан-хӀа дон. Ца боьхна боху я? Кехат ду вайгахь, шаьш куьйгаш йиъна дон. А Ичкери представитель мила ву? Масхадовс. Будущий президентом Ичкери волуш волу дон, верховный главнокомандующий шу аьлла волу Масхадов Закаев Ахьмадина, Нохчийчу ва бакъо яц иза дон, предатель ву, разжаловать до рядового аьлла волуш волу стаг дон, кехат указ долуш волу дон. Закаев ву тахана Ичкери представлять еш. Цо муха ве Ичкери представлять, если он враг Ичкерии? Как он имеет право представлять свою признанный враг, предатель ву хьо аьлла волу стаг дон, цо и представлять ву хи. Шуна хаийтархьама дон. Шу шайн идея, шайн некъ болуш нах ду шу дац дон. Шайн спортехь къахьоьгуш ду шу дац дон. Я доьшуш болчара вукхара дон. Цара хӀинца цхьа чот яц дон. Валлахи дон, вай махкахь дон. Вайна хаьа лаахь, ца лаахь дон, хӀо махкахь дон. Дин, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат. ХӀо махкахь дон. Закон. Вай дон, халкъо эцо референдумехь, конституци. Вай махкахь гӀиллакхаш, вай дай Ӏадаташ долуш дон, хӀо махкахь хӀоранна дон, чу ван меттиг, бала меттиг, дахар нисдеш дон, вай дех паргӀат маьрша ехаш Нохчийчу хьоьжуш шуна дон, уггаре чӀогӀа шуьгара оьшург хӀун ду? Аша дон дика дешар, аша заниматься дар, аша дон къахьегар, балха вахар. ХӀан, аша эр ду балха меттигаш яц аьлла. Цхьа Минтрудехьа 2200 рабочий меттиг ю дон. Минимум зарплата 20 тысяч рублей юххера дон. 20 тысяч, 30 тысяч, 40 тысяч зарплата дон. Районашкахь дон, около 200, за 200 дон, рабочий меттиг хир юххера дон. Балха воьдий аьлча, балха ца воьду цхьа а. Сразу мича вахара, балха, сразу министр вахара, Минфине вахара, ле прокуратуре вахара. ХӀан, цигахь единица кӀезиг бен яц цигахь, хьо цигахь шаьвиг цигахь ваха ца ло. Вай тахана вай махкахь дон, Министерство здравоохранения, образования, Минтрудехь. Тысячами, тысячами тахана вай балха бахийта меттиг ю вай дон. ДогӀана ша студенташ болу де боху аса догӀана. ХӀинца вай догӀана красный дипломаш долу догӀана выпускникаш, за раз ша берг балха хӀиттина вай догӀана. Парламенте хӀиттина, министерство, ведомство хӀиттина ша берг догӀана. Дика деш болу нах ша берг вай балха хӀиттина. ХӀора дийнахь вай предприятеш хьайоьллуш, заводаш ю догӀана, хӀора дийнахь догӀана, коммерческий догӀана, агӀо ю догӀана, вай дӀа еш школаш ю догӀана, кхин догӀана, объекташ ю догӀана. ХӀун дан деза вай? Деша деза. Деша хилча, догӀана, вай хӀун дан деза? Практика хила еза. ТӀаьхьа а догӀана, аша шайн къа ца хьегахь вай дахар догӀана, кханенна догӀана вай дика хир дац. Цундела вай хӀун дан деза? Массара а догӀана. Юьйцучуьра хабарш юьйцуш йолуш, совцо еза догӀана. Тхо тхайн махкахь дехаш ду догӀана. ХӀара мохк тхан бу, хӀо махка дай вай ду, вай нохчийн къам ду, вай мехкан дай догӀана. ХӀо махкахь цхьалла цхьана цӀа вай цӀа кхин тӀом балдер бац, цӀа кхин наной боьлхур бац вай, вай Дала мукъ лахь тӀекхуьуш чкъор догӀана, царна спорткомплекс йийр ю вай догӀана, садаӀа меттигаш йийр ю вай, массо а условия йийр ю. Дала мукъ лахь, ближайшее время догӀана, молодёжный центр Кавказа Нохчийчоь Грозный хир ю. Укх тӀе агӀош вай долчу хьан ду, Дала тӀаьхьа беркате, Аллаху акбар! Затем к молодёжи обратился муфтий Чечни. Он отметил, что в регионе созданы условия для соблюдения всех канонов ислама. Строятся мечети, функционируют школы хафизов, у каждого желающего есть возможность научиться читать Коран. Политика Рамзана Кадырова по укреплению религиозных ценностей в Чеченской Республике основана на правильном толковании ислама. Тахана схьаболуш нах геройш бу бохуш, чу кхийсаш болуш болу нах, вай мохк боьхкина болу нах, вай къам доьхкина болу нах, уьш бу къам доьхкинарш, уьш бу мохк боьхкинарш, уьш бу дин доьхкинарш, уьш бу. Дерг цара дийцахьара ша дара, оха дуьнен чохь мел долуш долу бӀоьха хӀума хьан кега а даш, и хӀун ду, шена чохь долуш долу бӀоьхалла ю цо хьан текхош ерг. Тахана оцу нахах, масала, царех хӀун геройш хир бу? Вайна цхьа хӀума хаа деза. Вай томан хабар ца дуьйцу, амма дерг ца алалуш волу саг, и стаг вац, я къонах а вац, я дин дац цуьнгахь дерг, и бакъдерг дӀа ца алалуш волу саг. Тахана вай къам дерриге а зуламан чу а дахана, бодан чу даханчу меттера. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, шен вортан тӀехь, шен, тӀаккха, и ша долуш долу дукъ ша такха а дина. Эггара хьалха шен доьзал, шена уллехь болуш болу нах шен гондахьа а баьхна, и дерриг а дукъ такха а дина. Цхьа ши-кхо саг, кхо-виъ саг, пхи-ялх саг, иштта-иштта бен алсам а ца болуш, и пайхамаран никъ бу, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дӀаволалучу хенахь цхьа саг, ши саг, кхо саг, виъ саг бен уллехь воцуш, цул тӀаьхьа Макка йоккхуш вогӀучохь муха веана? 10 эзар саг асхьаб болуш. Тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Эггара хьалакхуьуш долуш долу чкъурана, яра тахана, масала, вайна хьагуш долу яра хьал, вайна хьагуш долу маьждигаш, вайна хьагуш долу некъаш, вайна хьагуш долу тӀайш, вайна хьагуш йолу Ӏуьйре-суьйре, маьрша дӀайоьдуш йолу Ӏуьйре-суьйре. ТӀаккха хьо балха вахар, хьо некъа вахар, ахь заниматься дар, ахь титулаш яхар. Тахана а церан кочахь долуш долу доьркаш доккха сий ду цунна. Иза кхечу меттехь долу доьрк санна доьрк дац и, цу тӀе дӀаяздина йолуш йолу цӀе Ахьмад аьлла цӀе ю цу тӀе яздинарг. Ахьмад эггара хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе ю иза. Мухьаммад, Ахьмад, Ӏабдул-Карим, ТӀаха, Ясин, элчан цӀераш цӀе ю, 201 цӀе ю аьлла цунна, царех эггара сийлахь йолчарех Мухьаммад, Ахьмад бохуш йолу цӀераш ю уьш. Цхьаъ, шолгӀа, окху вайн къоман тоьлуш волуш къонахчун цӀе ю иза. Дин долуш, къонахчалла а йолуш, муьлхха вайх тахана ламазе ваха йиш йоцуш, муьлхха вайх марха кхаба йиш йоцуш, муьлхха вайх духар лело йиш йоцуш, мила ву вайх? Цхьа а вац. Мила ву шариӀат лело лууш, и лело йиш йоцург мила ву? ШариӀат, тӀарикъат, Дела хьахор, тӀаккха массо а тайпана хьуна хьан вахьа лаьтташ, тӀаккха маьждигаш ду хьуна, эзар сов маьждигаш ду, цхьаъ, шолгӀа, дагахь Къуръанаш Ӏамош, уьш кхаба а кхобуш, и берриге болх латта а беш, вай паччахь ву, Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Следом слово взяли спортсмены. По их словам, поддержка, оказываемая руководством региона, является главной причиной успешных выступлений наших участников на различных турнирах. А что касается пояса лиги WFCA по ММА, то он для каждого из представителей «Ахмат» имеет особое значение. Главный трофей чеченского спорта символизирует собой победу над всеми тяготами, через которые пришлось пройти Чеченской Республике. Оьшург поддержка еш, Рамзан Ахматович вайн волуш ву, вай кхин цхьанне хӀума сагатта оьшуш дац цхьанне хӀума тӀехь. Дала вайна хӀара санна волу паччахь даима вайн латта а войла, тахана кхо вайн спортсменаш хилла ца Ӏаш, массо а вай халкъана, нахана са а гатдеш, чу са а диллина, вай санна паччахь волуш меттиг лехчий, вай хьаьжчий цхьана а вайн кара а яц. Со спортехь волла уже 20 шо хан ю. 20 шарахь дуккха къа а хьегна, дуккха а выиграть дина, тӀаккха шорта поясаш даьхна, ну, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлча, кхерар бац шуна дуй. ХӀара пояс санна, ас дозалла деш, суна дезаш, цхьа а пояс дац шуна. ХӀунда аьлча кхечанхьа даьхна долу поясаш а шайн названеш яра церан, а хӀокху поясан шен бух бу, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах ду. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъал войла. Любой направление вай кху Нохчийчохь хьалаьтташ: дзюдо, Эдельвейс, клуб Ахмат, ММА, бокс Ахмат, массо а вай результаташ ю, вай массо а гӀо деш ду, тӀаккха мел дукха къахьегча хьуна гӀо деш саг ца хилча, хьо цхьанна а гена ца вало, вайн гӀо деш вай паччахь ву, Дела реза хуьлда хьуна. Молодёжига ала лаьара суна, къахьега деза. Тхуна а хӀара поясаш атта хилла дац шуна, оха къахьегна шуна оха тӀехь нехан санна. Къахьегна ца хилча, Дала аьтту бийр бацара. ТӀаккха вайн массо а условия а йина, массо а условияш ю спортехь, массо а кхин ца хилла ца маггал спортзалаш ю. Жимма вай къахьегчахьана, тхуна тӀекхуьуш долу чкъор, тхуна меттана дӀахӀитта беза уьш. Шу дӀахӀитта дезаш ду шадерш а. Поясаш аша даха дезаш ду. Леча Курбанов вспомнил период, когда в регионе не было условий для занятия спортом, и только вера Ахмата-Хаджи Кадырова и его нечеловеческие усилия помогли возродить это направление. С тех пор спортсмены, представляющие регион, добились немалых высот на всероссийских и международных аренах. Ахьмад-Хьаьжина тӀекхаччалц, вай куьйгалле валлалц, Рамзана тӀекхаччалц, со мийласте 2 метр чан хьала а уьйпаш тренировка йина ас, да. Иштта бойушче бе, Ӏедале баьхкаче бе, чан дӀаяла яц суна кӀелара, да. Нормально чохь заниматься дан йиш йолуш. Ай, дин тренировка оправдать еш ваха, гӀо ца дечу. Хуьлуш ма дац, ма дан. Хьо мел чӀогӀа кхийсавалар, вай дара ма вац, иштта Ахьмад-Хьаьжас уггар хьалха, цо Рамзанца бахьанехь хилла ву соьх хилларг дона, Делан пурбанца. Особое впечатление выступление Рамзана Кадырова произвело на молодёжь, которая присутствовала в зале. Все в один голос говорят о полном согласии с политикой, проводимой руководством республики. Суна тахана кхунна чӀогӀа хаза а хетий, тӀаккха паччахь аьллачунна со чӀогӀа реза а ву. Муха аьлча, вай спортсменаш и поясаш дагӀа а долуш хьадаьхна а доцуш чӀогӀа важа хир бу. Шайла условияш хӀума йолуш ю вай заниматься дичхьана массарна. Ну, иштта кхидӀа заниматься деш дӀалела. Вахана воччунна мотивация хир ю аьлла хета суна тахана, тахана хьадийцинчунна. Дала тӀаьхье беркате йойла. В конце встречи вопросы развития спорта обсудили более детально. Был отмечен прогресс, достигнутый бойцовским клубом «Ахмат» за короткое время. Основанный в 2014 году, он уже успел стать одним из крупных международных центров подготовки бойцов. О нём говорят как любители ММА, так и спортивные журналисты со всего мира. Но на достигнутом руководство клуба останавливаться не собирается. Магомед Ламаркаев, Расул Арцухаев, Адам Чекуев, Шамиль Апиев и Зелим Закаев при поддержке пресс-службы главы и правительства республики. Новости.